Hatani debatana saur mangatoi doh mamakuling hita sian Lukas 4 ayat 31 ayat 37. Lukas 4 ayat 31 ayat 37 di dok sono desi. Jadi tuat maibana tu huta Kapernaum na di Galilea diajari mana sida jumpa hari sabat gabelongang dorohana sida begi pudana ay marsahala do jamitanai. Jala adong ma di perguruan isa dah halak partot di nahodar marsuara nagugoma diang gukon. We Jesus nasian Nazaret, marhua ho tuhami, narodo ho hape mangagu hami, utadda doho, nabadia ni debata doho. Ala disongkahi Jesus do ibana, di dokma, sip ho, ruar mahosa ibana, jala tutonga-tonga ni, tutonga-tonga ima disapat toto dinahudari ibana, lau ruar, dang mahua ibana di bahen. Jadi longang marohana sida saluhutna, gawi masih padoham mana sida, nabuhado on mardonga kuaso do gogo dipaksa kato dinahodar gaberuar do jala sarma baritana tunasa inganan humalian ido sahatna salo horas marihita saluhutna karena dia holongan di bagasan Kristus hanggina pinaribut di dia pe maringanan majalo do manangion hatani debata tangyang nami totong ma di bagasal lasiroha jala tutong ma di bagasa padongan iyon ni Tuhani. Amin. Sahama hatani debata mangatoy do mamakuling hita marujahan di tema minggu nama dok hatani Tuhan Yesus nagok waso. Hatani Tuhan Yesus nagok waso. Yang dalam bahasa Indonesia dikatakan perkataan Yesus yang penuh kuasa. Perkataan Yesus yang penuh kuasa. Hatani Tuhan Yesus nagok waso. Marulupulup daging dohoton di takadamang dohot daina. Allah hatani Tuhan Yesus guk kuaso. Allah ni tiup mahatani Tuhan Yesus si jala porsia mahorisi. Ai saluhut nanani hatahon nai guk hagugo odui. Majadi medihita jala pasu-pasu do jala otta di hatiha di naolo hita masih tiopan di hata ni Tuhan Yesus. Patardo tema ni mingguon di patorang di jamitata moloidok hata ni Tuhan Yesus naguk kuaso tarida me di jamitata. Sen ayat 31, 1 ayat 37, di 24 sian Injil Lukasi. Bahwa Jesus marhuaso hatanai guk haguguon makoron halongangan ni dia kano begesa jala huaso haguguon nai tuk pabalihon tot dinahodar sian sahalak nadong tongon di tonga-tonga nasida jala makorhon barita na sahat tuaka na humaliang nasida. Jadi tulo hal di patorang marhite-hite turpukon patariasun doho patanakon tema ni minggui nama dok hatani Tuhan Yesus guk waso na guk waso parjulu sahat Yesus tu Kapernaum ima bagian na parculo. Jala di Kapernaum, di Galilea, saluhut no begesa, pamudayon na, pangajaryon na do jamitana, di bagasan roha na marhalongangan. Longang saluhut no begesa, di pangajaryon, di poda, do di jamita ni Jesusi. Ima na masa di Kapernaum, napaduahon, haguguon dohot huaso ni hatani Tuhan Yesus babalihon dohot paharwarhon tod di nahudar sian sahalak na adong di tonga-tonga ni perguruan na di Kapernaum. Ima bagian na paduahon na patuluhon sarbarita na pinatupan ni Jesus Kristus na pabalihon tod di nahudari gabesari tuaka na humalia. Natulu bagyanon berengotta kadamang do denang di jamitata di bagasan tikyo. Parjolo
Tuat Yesus sian Nasaret huta hagudangan nai sahat ibana tu Kapernaum di Galilea. Jala sahat Yesus tu Kapernaum di patorang doya kadamang do denang ala nunga di pabali pangisi ni hutan Nasaret akadong asa hutanai ibana jalanunga di patu panasida sogo ni roha marnida Jesus sampai pola do naing digulakon Jesus tajahai di ayat 20 sia di dok sabid 2 pati hehe do nasida di pabali ibana siak kutai ditogu ma ibana tu tolping ni dolok ojahan ni hutan nasida laho manggulakon ibana siani manggulakon ibana siani Omma tahina roa, omma pabahenan na jahat, sian dongan sahutana. Ala di pa adar Jesus, di patorang Jesus, pabua di bagasan ibana, jupang, jalamasa, hagugoon, songon na, ni hatahon ni panurirang Jesaya di bidyo 20 ayat 1 ayat 2. Ala di dok, songgop do tuau tot dini Tuhani, ay dimiyahi doau, mabuan barita nauli tuakka na pugos disuruh doau mamaritahon tuakka na tarhurung asa malua tuakka na mapitung asa marnida peluahon akan na ginosa-gosa mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani dungi didok Jesus saluhut nai jupang mai jalamasa na tarsurati di bagasan ibana di hatiha di hatahoni di ayat 21 di dokoni sadarion do jupang na tarsurat odeng di Nabi Nege Munain. Padohani totulongang donian nasida 00 do si malolong nasida mamereng Jesus olah dihatau Jesus jupang menuain di bagasan ibana. Alai bahasa 00 buasa di tonggor nasida Jesus ala di rohana nasida tatanda do ibana dong asahu tatado ibana si Joseph si Maria idonatorasna dinakana toropi di bagasan rohana. Alani akadamang dohok dena sampai do Jesus tutudo tung nasomar sangap do panurirang anggo di luar hagudangan ayat 24 tung nasomar sangap do panurirang anggo di luar hagudangan lemah bahin sugo rohani akka dongan sahutanai ido banda nang ditunggalikon nang digulakon ibana dibuan ibana tu tolping ni hutai kadamang do dena sahat ibana tu Kapernaum ida bana tuat maibana tu Kapernaum di huta Galilea. Kadamang dohok deh nang di Kapernaum jadi sambut dicakot do ibana, dijalo do ibana, jala di bagasan halongangan do nasida mebege saluhutna ana ni ajarhon, ana ni podahon, ana jinami tahon ni Jesus Kristus di tonga-tonga nasida. Lani do kadamang dohok deh na ya ketika Nazaret menolak, tapi Kapernaum menerima. Sokonna di Kapernaum ini mahita. Molope ditolak halak. Ala yang gue hita, jolma nama jakun, nama jalo, dohot nama kanguluan hatani Tuhan ini mahita. Amin. Unang ma gabe situlak hata ni Tuhan ini hita. Asa halongangan ni dihita saluna akka pabahenan nai. Buasa dan longang buasa solongang nasida kadabang do dena ana tung takas do ya Jesus do hagugo ni saluhut na natar surati jala molo ibana madokoni di bagasan huaso di bagasan uibawa di bagasan hagugun di bagasan tod di do ibana na pasahat toni patut do hape ya kadamang do dena longang saluhut na natoropi ubegesa takjub orang mendengarkan pengajarannya sebab perkataannya penuh kuasa. Jadi dang neang, dang somarisi padohan nai, tapi penuh kuasa, penuh kekuatan. Karena dialah firman itu sendiri. Dialah perwujudan firman itu. Dialah firman yang telah menjadi daging. Dan di dalam kuasa Roh Kuduslah dia menyampaikan itu. Sehingga membuat orang takjub. Membuat pengajarannya penuh kuasa dan kekuatan.
Lania kedamang dohot daina jakun hatani Tuhani. Porsea maho jaletiop ma hatani Tuhan Yesus si. Dokom masa meneng diau. Asa pakeommu hatanai margugudui mangaro saluhutna. Akka nasoni halomon ni roha margugudui mangadupi akka hamaulon waka paruk kilon di bagasan mulun. Napa dua hon adong ma di tonga-tonga ni perguruan ni sahalak partod di nahudar. Buido hapiate di tonga-tonga ni bunga di tonga-tonga ni parsauran bahkan di tonga-tonga ni huriai mahasa si songoni anggo di rohatta molonungan ya di tonga-tonga ni huria berarti akka sila seroha madisi akka parrohana lambok madisi akka parhatana tutu madisi parsauran na tabu madisi alay rodo si bulis manonggopi sahalak nadom di tonga-tonga ni parsorani jala didok ibana marbuah ho tuhami narodo ho mangago hami ninna parton di nahudari utadar ho anak ni debatado utadar ho nabadia ni debatado ho nin nabadia ni debatado ho nin umat ya kadamang doho dayna buido HP mahasa si somoni. Saya niripu molonunga di bagas joroi. Saya niripu molonunga di tonga-tonga ni parsauran di bagasan hatani Tuhan. Dan adong be jolma nasi bulison. Dan adong be parton di nahudar. Dan adong be nasetano. Alay bui mahasa teh. Jangan-jangan bisa-bisa di gereja ya ada channel iblis, ada media yang dipakai iblis untuk mengacaukan persekutuan. Suatu masa di tonga-tonga nih ngulut teh. Suatu masa yang di akan haporsea. Kototong mahita di bagasan parsaran nabadia rap doho Tuhan. Iblis merasuki seorang dari antara orang yang bersekutu itu. Didok partod di nahudar, mulai di bahasa Batak partod di nahudar berarti hudar berarti mabek kotor, jorok, jijik, ya. Tak terpuji. Hudar. Jangan di bahasa Indonesia roh jahat, kerasukan, roh jahat atau setan. Boy HP masa di tonga-tonga nih, parsarani ngadisi Yesus. Nggak di bagasa perguruan alay seadong persia-siatan di sibolis ro di tonga-tonga ni parsoram manggugay hape nunga di palau Yesus si mulo tajaha di jolo ni jami taon ola terdiri Yesus di ujuni to di ibana ro sibolis madok ikoso sobba maaunin asa ulet tu hopor tibion sobba maunin aleh do Jesus hobolis laho mahone hola Tuhan de batam do si sobbau hola Tuhan de batam do si sobbau aleh satu perguruan tong do pero si bolisi tong do pero tol di nahudari tong do pero setani di songgopi sahalak sian tonga-tonga ni pungwani kadamang dohot din ang nama sa Allah kita di bagasan Kristus Yesus tu hatai di batari dahut Yesus wasona, di batari dahut Yesus hagugona, dia menunjukkan kewibawaannya di dalam perkataannya. Dia katakan, sipo, ruar maho seriban, ido Yesus, nampe adong pamuzion dong kusa sitong nataberengate. Hutadadoho, nabadiani de batadohonin. Sekilas, tak adong salana, mulai dok niate. Ale umma si polisi maloro ibana diakkana so malo mangatu si doh manadda ibana na boy do ibana HP malo manegay doh ma gugay parnguluni anggo sekilas di dok dia pakatayon nay tangarong nasalah
hutadda do nabadia ni debata do hunin dangadong nalipedi siate. Tapi Bapak Ibu Saudaraku, Yesus justru pasipon. Dia menghardiknya. Katanya, diam, keluarlah daripadanya. Simbolisi pe tordina hodari setan ipe hape ditad dari Yesus. Jadi dang saya holam menada. Anggo dang beribadah do tu Yesus si, anggo dang takas do mangihut tu Yesus si. Dang bui hape holam menada. Dang bui hape holam maboto. Simbolis pe porsia Yesus si anak ni debata di parhatopot doi. Ale dang beribadah, dang dihutun ibana Yesus si, dang menyembah ibana tu Yesus si. Halnya kedamang doho denang, jangan kekristenan kita sebatas pengenalan akan Yesus. Tapi sungguh-sungguh beribadah kepadanya, percaya kepadanya, dan mengikut dia, mempercayakan hidup kita kepadanya. Maka kekristenan seperti itulah yang diinginkan oleh Yesus. Di papatar Yesus doha gogo doha sona napa sipon, doha napa harwarhon, sian, na kerasukani. Sippo harwarho sian ibana, ruwarho sian ibana ini. Alanya kadamang doho denang, naing dohonon natu hitam. Dak simbolisi HP naing makatidak kon isi Yesus si. Dipakai tuani ali ahau hita salhutna. Jala paingotok kita molo tumpe baga pando hatai alai anggo hadiriote dang takas denggan dang dihalo mohot Tuhani hape. Dang gue dohono kape songon najut juta begiate atau emang japi takima begi hamu molo pe songonon anggo parngulok kudu hadirioku pabahenaku bau nang tiru hamu ini no. Iblis dihardik Yesus do. Dihardik Yesus do simbolisi. Nang pebaga padohan ne uli padohan ne alai hadirion na simbolis. Dang dihalo mohot Tuhani. Ya wahama benota teh. Nang pe yas aik di galasi manang dicakiri yas doi aik nai. Wahama benota manginum aiki anggo kotor do galas nai. Nah pasti dang tenak kita menginumi. Yas doa dituang tusi alai ala wadahna galas na kotor pasti dang mampu kita menginumi. Labok hatani simbolisi alai simbolis do nama dokoni dang dihalo mohot Tuhani. Ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jadi unang saya dokon untuk membenarkan diri kita ya hataki ma begeham. Urang do to mabada soni hataki ma begeham unang bereng parulaki unang bereng diriku nih. Dan di halaman Yesus soalnya kadamang doho den. Sipon inna Yesus ruar mau saniban di papatar Yesus do na tumibo ibana jalan nagumogo ibana jalan amar waso ibana tu simbolisi. Halak napa sipon halak napa sipon halak napa we paharwarhon halak napa memerintah berarti tumibo ibana. Posisinya tumibo ibana wasona tumibo. Ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jalan di paharuar tod dina hodari disapakon hasonggopan nai jolma na kesurupani jala tung takas dan dihahua simbolisi bana ale simbolisi lau haruar akada mang doho daina ope taingot ma pabua simbolisi dang dipamate nomor 8 holan di Palau do jala holan di Pasif nomor 8 de kadamang doho dainan hita PHP naik terus do berjuang selain di Portibio do hita ikon adopat ter simbolisi asa hati-hati hita ai di dok di sada Petrus 5 ayat walwi nama taut do simbolisi songo bebiat nama raungaung mangalului simboluton na mau tahu do alomuna simbolisi songo babiat na marawang mangalului simbolutonna. Ditorus do arong simbolisi do PHP.
Alani nungga di podai Jesus sita ikon palau otai bana jala unang diladeni, jala unang didongat-dongani, unang gabi media hita hasong gopan ni simbolis. Taingot, gari di bagas perguruan ni boy ro jolma na simbolis. Nuai ngate naguda ngat jolma song. Gabi jolmai media wadah ni simbolisi lau patari dahon hadirion. Itu bana masa di bagasan mulutah ya jolmai setan. Jolmai simbolison. Mana sonderok nih? Nunga us setanat jolmai sian setan. Jala nunga us simbolisan jolmai sian simbolis. Ay jolma boy setanon alay setan dang boy jolmau. Simbolis dang boy jolmau alay jolma boy simbolison. Namun anak kadamang doa nang hati-hati kita. Jala sona talo ko ninakin di perguruan pe boy masay. Ay nang ngolo simbolisi sok mau tahu ning nanakin di sada Petrus ya teh. Patut do HP di do si Martin Luther ya. Di mana Allah mendirikan gerejanya, di situ iblis akan membangun ya, atau di sampingnya iblis akan membangun chapelnya. Di mana Allah mendirikan kerajaannya, iblis juga tidak akan tinggal diam. Dia ambil tempat dan posisi untuk membangun tempatnya. Karena itu Bapak Ibu, hati-hati. Ikon ala otta do simbolisi, itu pernah didokon di Jakobus 4 ayat 7. Oloi hamu made bata, alo hamu simbolisi, asama porus ibana syak kamunin. Oloi hamu made bata, alo hamu simbolisi, asama porus ibana sian hamuin. Jadi ikon palao odo simbolisi. Ikon berjuang dope hita. Ay di paso bu debata doi HP, di paso bu Jesus doi HP, holat di palao do, holat diusir do, dang di pamati dope. Alanya kedamang doho dena, pegang firman Tuhan yang berkuasa. Karena dia memberikan roh kepada kita untuk menaklukkan dan mengusirnya. Unang ma gabe hita parhiti-hitian. Unang ma gabe hita persiatan nalau menegaya kapumuan. Ay murado ate HP simbolison. Hidup benar di dokon ate. Janek doti. Mulakin da simbolisi. Di dok tu de bata. Dong bela patakku di portibian. Anak nga usimbolisan jolmai sianaunin. Mau malu na sida merancang hajahaton. So pola hujuju pe nga perjodoh na sida nin. Ini Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih. Muranai jolmai memang simboliso. Jala jok nai jolmai gabe inganan ni todina hudari. Mabber ramun, mabber kotor. Jala mamnegai akan adenggani. Didok di bagian napatuluhon gabe sar mabaritai tuak kana humaliang perbuatan Yesus itu viral kepada semua tempat. Salam tuak kana humaliang. Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, sesungguhnya bukan soal pengusirannya yang membuat orang takjub. Alai mabegi hatani Tuhani namar waso namar hagugon. Itu sasitom. Kalau soal pengusiran roh jahat, roh-roh itu sudah ada dan itu banyak di tengah-tengah orang Israel ketika itu yang disebut dengan eksorsis. Ada eksorsis. Pengusir-pengusir setan, pengusir-pengusir roh-roh jahat. Tapi Yesus sungguh dengan penuh kuasa, penuh wibawa di bagasak kagugon. Itu benar betakjub. Dan songon aka si palau aka to dinahudar pakai mantra-mantra bukan, tapi dengan firman yang penuh kuasa Yesus menyampaikan. Alanya kada mandoho denang nama Allah kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Tiup hatan itu hata. Hatan itu hanido bainota. Lau mangalo subiani portibion, lau mangalo subiani simbolisi. Asa marhitehoni boy hita madalani ngulutak. Jalai ngok ma.
Molo marhuaso do hatani Tuhan ini, hatani Tuhan Yesus marhagugo di bagasang ngulum, papatar me. Jalima tiop. Asatong takas, boy mangadu pia kana masa na di Portibio. Patar mahagugo ni hatani Tuhan Yesus di bagasang mulut. Alanido, hata ni Tuhan Yesus hanguluan dari kita. Hata ni Tuhan Yesus si di tod dinahudari di sibolisi hamagoan anggo di hita hanguluan dari. Alanido mamyakon hatata pe hita di bagasan ngulutan hati-hati hita. Sotum niang rohata di hatatai ay hagugodo buy mahasa di siate dia ke hatatai hatani jolma buy marhagugo lam hatani Tuhan Yesus ido banna da ngasala-sala di makatai sotum niburani akon niba ya dong dosa moni saya diburai geleng na tiki poso mati mahu so ido muna tamanin ujungna magurang imana nak dapat kesuksesan lo keberhasilan gebeluluhannya naturasna ay suadong jadi gelekon suadong berhasil apa ini yang diburai do ay hata ido hanguluan laus hata ido hamakuan alani hata hanguluan do si pasahaton ay di pasu-pasu Tuhan do hita makatahon hatanai di pasu-pasu Tuhan do marhagugon hatatai alani hata lasni roha hata holong hata hanguluan imana haruar siak kita asa guk lasni roha guk pasu-pasu nang muluta alani kadamang dohok denang ingok ma Jesus hatanai guk hagugodo pakke mahatanai lau mangarup ya kana masa di bagasang gulub jala marhite hatanai ma lau palauhon akka ula-ula do hagugon ni sibolis hatani Tuhan Yesus ido hanguluan ido sitiopon di bagasan nguluta amin martangyang mahita mau lihat Tuhan di hatam na mga tuyo mamakulingi jalan nama pada sipon haporsan nami marsitiopat tuho do hami tutu ay hatamiro na marhuaso jala marhagugon lau palao nasa kasibulis do nasa kahagugon ni Portibion jala marhamonanga do hami molonung nga hatami hutiop pami atau pargugoy mahami lau masitiopat tu hatam asabuy ale Tuhan hodopi hami akahamaulan na di Portibion di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.